מורא'דיגע מעשה אין בני ברק דא פאר צוויי אהאלב וואכן, א מעשה נורא רבותי. דערציילט די עס איז דא אין בני ברק רבי יענקל יוזשעף ער איז דער מנהל פון הצלה מנהל פון הצלה אין בני ברק האט ער געהאט פאר צוויי אהאלב וואכן זונטאג פרשת ראה האט ער געהאט ווען איז געקומען א טעלעפאן אין אפיס אין הצלה אז ס'שטיין אויפן דריטן שטאק אויפן דריטן שטאק שטייען דארטן א פארפאלק א עלטערע פארפאלק זקנים ס'איז א שריפה די שטוב פלאקערט ביז אפאר מינוט ווערן זיי פארברענט ממש ביז אפאר מינוט ס'פלאקערט ס'רודערט דארטן א פייער די שטייען אינדרויסן שטעקן אויס די האנט הצלה דריטן שטאק יעצט איז אזוי ווער ס'קען דאס אין חוף סמטת מנשה אין בני ברק אין גן ווארשע ווער ס'קען סמטת מנשה איז א קליינע א קליינע גאס קיין פייער לעשער קען דארט נישט אריינגיין מכבי אש קען דארט נישט אריינגיין קיין אמבולאנס פון הצלה קען אויך נישט אריינגיין דארט. ווען א פייערלעשער גייט אריין האבן זיי אלע כלים זיי ארויסצונעמען און אראפצוברענגען, אבער וואס טוט מען דא? אפילו עס נעמען א לייטער ביז צום דריטן שטאק, אפילו עס איז נישטא קיין לייטער ביז צום דריטן שטאק, אפילו עס איז דא א לייטער ביז צום דריטן שטאק, איז ווילסטו אים אראפווארפן אונטן ווי עס איז נישטא ווי צו אריינגיין אין בנין קען מען נישט אז עס איז פארמאכט מיט רויעך, עס איז געווען יעצט פאר צוויי אהאלב וואכן, מעשה נורא, נישטא ווי א פייערלעשער קען נישט אריינגיין אין גאס, די בנין איז פול מיט רויעך, א לייטער קען מען נישט. זאגט מיר רבי יענקל, זאגט מיר אזוי, ער האט זיך גלייך דערמאנט, פאר א יאר מיט דריי חדשים איז ער געווען אין די דירה, וואס איז? די פרוי, די פרוי, ס'איז געווען א פארפאלק, די פרוי דארטן איז צוזאמגעפאלן, מ'האט געדארפט מאכן א החייאה, איר אויפלעבן, א החייאה, פשוט א החייאה אויפגעלעבט, זי האט פארלוירן דעם אטעם, לא עלינו, לא עלינו, מ'האט געדארפט א החייאה, מ'האט איר אויפגעלעבט, זי האט ממש מיט ניסים האט איר צוריקגעברענגט, מיט ניסים, זי איז אריינגעגאנגען אין אפיס פון הצלה צו רבי יענקל. האט אפגעדאנקט אויף די החייאה וואס מ'האט איר געלייגט, פאר עס איז געווען פאר א יאר מיט דריי חדשים, זי האט אפגעדאנקט, זי האט איבערגעלאזט א ענוועלאפ אויך, א קאנווערט מיט געלט, און זי פרעגט יענקל יוסף א שאלה, זי זאגט אים, דא נאכן דאנק, זאגט אים, איך ווייס נישט עפעס א שכן אונטער מיר אין צווייטן שטאק, ער וויל משפץ זיין די דירה, ער וויל איבערמאכן די דירה, ער וויל ארויסציען א סוכה, איך ווייס נישט איך זאל זיך מתנגד זיין צו לאזן, ווייל פון איין זייט דאס קען שטערן די שטויב, זי האט זי לעבט דאך זי אטעמט דאך מיט ניסים, און זי איז דאך צוריק געקומען פון יענע וועלט, און ס'קען זיין די שטויב מיט די אלץ קענען שטערן, שטויב מיט די, ווייס נישט זיך מתנגד זיין צו לאזן. האט ער געזאגט יענקל יוזשעף איך פארשטיי דו ביסט נישט געקומען צו מיר אלס רב אלס פוסק, ביסטו נישט געקומען צו מיר, ביסט מיר געקומען אלס איש הצלה דערציילסטו מיר עס אלס איינער פון הצלה, איך זאג דיר קלאר אלס איינער פון הצלה אז ס'איז נישט געזונט. ס'איז נישט געזונט פאר דיר ווייל די שטויב מיט די בויען קען מזיק זיין דיין אטעם. און יעדער רב וואס דו וועסט גיין פרעגן, האט ער איר געזאגט, וועט יעדער רב פארשטיין אז ס'איז א מעשה פון ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, ס'איז נישט קיין ענין פון לוקסוס לאזן יענעם ארויסבויען, נאר ס'איז ונשמרתם. אבער יענקל יוזשעף זאגט איר גלייך, אבער דו זאגסט דאך אליין אז דו לעבסט דא ממש בנס, דיין גאנצע לעבן איז דא א מתנה, איז אפשר צו דאנקען דעם אייבערשטן אויף דעם, אפשר זיי מוותר, אפשר זיי מוותר. זי האט געזאגט גלייך יא, בין איך מוותר, אבער זי קען נישט בלייבן אין בנין, זי טאר דאך נישט, גייט אריבער צו איר זון וואוינען אויף פיר חדשים. זי האט גלייך געזאגט okay, זי איז אריבערגעגאנגען צו איר זון וואוינען אויף פיר חדשים, און דעמאלטס האט דער שכן אונטן טאקע משפץ געווען, ארויסגעצויגן א סוכה בהרחבה, שוין. ווען די הצלה פאר, יעצט לאמיר צוריק גיין פאר צוויי אהאלב וואכן, זונטאג פרשת ראה, פאר צוויי אהאלב וואכן, דאס איז געווען פאר א יאר מיט דריי חדשים די מעשה, יעצט זונטאג פרשת ראה פאר צוויי אהאלב וואכן, הצלה קומט, א פייערלעשער קען נישט אריינגיין, וואס טוט מען דא? געווען דארטן אלחנן מאמא הייסט ער, די עולם קען אים אין בני ברק, א איש הצלה, פארשטיי, אלחנן דארטן, ער קומט ער גיבט א קוק און האט גלייך געזען, איך קען דא עפעס מאכן, וואס? דארט מיט דריטן שטאק קען נישט אנקומען קיין לייטער, אבער דא אויף די סוכה האט ער געלייגט אויף די גראטעס פון די פון די סוכה, די סורגים פון די סוכה, די מאנגל, האט ער געלייגט געגעבן א לייג א לייטער, ער האט געגעבן א טאנץ אויף די גראטעס אין די סוכה, פון דארטן איז ער ארויפגעשפרינגען אויפן סוכה, און אזוי האט ער זיך ארויסגעשלעפט אויפן סוכה, און האט געראטעוועט דאס לעבן. ווען נישט די סוכה, אזוי זאגט מען פייערלעשערס, אלע זענען געקומען, ווען נישט די סוכה לעבן זיי נישט, ס'איז געווען א מעשה פון אפאר מינוט זענען זיי נישטא, א פייער האט דארטן קאמאנדעוועט, ס'איז נישט געווען קיין שום זין. די לייטער, די לייטער קען שוין קומען ביז דריטן שטאק, אפילו ווען ס'קומט אן ביזן דריטן שטאק וואלט ער גארנישט געהאט פון אים זיי אראפווארפן, אבער אבער ער האט געלייגט ביז צו די גראטעס אין די סוכה איז אנגעקומען, ביז די גראטעס אין די סוכה איז אנגעקומען האט ער געלייגט דעם לייטער, ארויפגעגאנגען אויף די גראטעס, און אזוי ארויפגעגאנגען א גוטע טאנץ אויפן סוכה האט זיך ארויסגעשלעפט אויפן סוכה, האט געשיקט בילדער פון דעם רשע. איר זעט, דא איז א בילד ווי די לייטער האט ער געלייגט אויפן סוכה, און דא איז ער דער אלחנן, ער האט זיי ארויסגעשלעפט פון פענסטער לדא אויפן סוכה. ער האט עפעס נאך א בילד ווי זיי שטרעקן ארויס די ערשטע בילד די אייבישטער זאל אפהיטן ווי זיי שטייען און שרייען הצלה, זיי שטרעקן ארויס די הענט אינדרויסן און שרייען הצלה די אייבישטער זאל אפהיטן. א מציאות וואס איך זאג ס'איז נישטא וואס צו רעדן, זיי זענען געראטעוועט געווארן פון זיכערדיגע טויט, זיי וואלטן פארברענט געווארן ביז אפאר מינוט ווען נישט די סוכה, נאר די סוכה האט זיי דא געראטעוועט. א מענטש דרייט זיך, וואס איז די טייטש? האט מיר געזאגט יענקל אליין, ער זאגט ס'איז קלאר יענער, ער זאגט פאר א יאר ווען זי גייט פרעגן א רב, יעדער רב האט געזאגט ניין נישט מוותר, זענען זיי נישט מוותר וועט ער נפשו זייכען, זי האט אים, אבער זי האט מחליט געווען זי וויל א טובה טון זי איז אריבערגעגאנגען פיר חדשים צו איר זון וואוינען, זי האט זיך געראטעוועט די סוכה, זי האט זיך געראטעוועט וואס? נישט די סוכה, דאס לעבן, דאס הייסט כצפנינו בסוכה ביום רעה, דאס הייסט די פרוי זאל זיין סוכת שלומך און סוכת רחמים וחיים ושלום, פארשטייט? ארום און ארום, דאס איז די טייטש וואס די של"ה הקדוש האט דא געזאגט, ווי די לשון? ווי האט ער געזאגט די של"ה הקדוש? לעצמך כלומר הוקם תקים עמו ואמר עמו, וואס הייסט עס עמו כלומר? לעצמך אתה מציל שתיעזר גם אתה מידה כנגד מידה, מידה כנגד מידה. שיין, ס'דא האט מען צו. יעדער איינער קען זיך פאטאגראפירן מיט דעם בילד. רבותי, איך מיין, די עולם קוקט די בילד זייער גוט, אבער איר זאלט נישט מיינען ס'איז נאר מיט א סוכה, ס'איז א סגולה פון א סוכה, ס'איז יעדע ותרנות. אזא מעשה דארף שנים מקרא ואחד תרגום, צוויי מאל עס איבערחזר'ן, די דריטע מאל פארטייטש עס אויף דיין ותרנות. יא רבותי. יא. צו וויסן זיין וואס דאס הייסט, צו פאר עס איז פאר חיים צו ווייסן פסיכים, וואס הייסט צדקה וואס מעבירין שכר גזירה. וואס הייסט צדקה? זיי זיצן דארטן אין די זייט. ער האט מיר געזאגט רבי יענקל אז מען קען הערן, רבי יענקל האט מיר געזאגט אז מען קען זיי הערן אפילו אויפן קשר ווי מען האט זיי מען האט אנגעזאגט דעם אלחנן דעם הצלה, לייג זיי נאר אויף די זייט, זיי זיצן דארטן אויפן בילד אויפן זייט, ווייל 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 די דאך איז נישט פון בעטאן, ס'קען געבן א זעץ פון די זון, און ער האט זיי אזוי אוועקגעזעצט אויף די זייט, ס'איז א מעשה נורא, זיי קענען זיך נאכנישט בארואיגן ביז יעצט די הצלה מענטשן פון די מעשה. א אידענע האט מחליט געווען יא מוותר זיין, זי איז אריבערגעגאנגען פיר חדשים אזוי און זי האט זיך געראטעוועט דאס לעבן.